Seekor kucing bernama Pino ditinggalkan di pinggir jalan oleh pemiliknya. Ia tidak mengejar. Ia hanya duduk dan menunggu. Hari berganti minggu. Tubuhnya makin kurus. Suatu hari, pemilik itu kembali dengan rasa bersalah. Alih-alih marah, Pino berlari dan menempel di kakinya. Tangis pecah saat itu. Memaafkan tidak menghapus luka, tapi menyelamatkan hati.